Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr aqmaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqcar car-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, banqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr aqmaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqcar car-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, banqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, banqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, Kalizaq armur aqjox-aer huiqlar manrlar nya ta laer maeqnaeq ma. Aerkhawf, nymq-mr guiqlanq dawq-anr maqdzawgeuf minav-aer, nawmaf naeq-aer dawqja tiqkhaeq jacawq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf yawqjawr navluf narhaq luf ma laq? Khawf tiqbyawr sar-ir tiqbyawr maeflar nar yadzaq mae. Dzaq-eu laer maqnoeq khawf, aryamq keuvlar nar, aqdui-euq uqmav khaerlar-eu mae. Aryamq tsaqlar ngaq-ar de laer uqmav khaerlar-eu maqngeur-a lor. Teumirnae, ngaq-anr khawf maeqlar nya, khawf yadzaq nya laer aer-awr dzaq-eu ma. Teugar durni, yawqnan navluf uqcif uqtaw paw, naqliq siqlaq 15 peu byanlar nar, guiqlanq dawq-anr narhaq mawf-eu khawf maeqlar nar, yadzaq-eu lof-aer aryamq keuvlar nar, khawf maeq-eu nuima pi-awq. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, Miqyaer-euq dawqkawq heu-aq, saflar paw-euq jar, yawkuir-eu jar pyeuf-awr, yawqha-euq daefzir khawr-eu saflar paw-euq daefzir shiqshaq muiqlar-eu mae. Shiqshaq jir ghawrmawr gharduq khawf, jarmuiq maqdzaq nar, ghaq maqanr-eu mirnae, mawrdo jaerngawr ni pyeuf-ir-awr, maqshir maqdaef-aer yashaq-awr yashir-eu mae. Teugar durni, Kalizaq taef-aer geuf-awr saflar paw-euq jarkuir maqdzaq nar, nawq-euq saflar daefzir shiqshaq maqmuiq ni jaerngawr ni pyeuf-ir-awr, ghaq maqanr-eu mirnae saflar paw shirler-eu mae. Teumirnae, ghawrmawr gharduq khawf maeqlar nar, ghaq anrnya ni dzaq-eu lof-aer, guiqlanq dawqkawq heu-anr narhaq mawf-eu nuima khawf maeq-eu lof-aer maeq-awr narhaq geuf-awq. Saflar paw ghaq deurlar taef-a. Teumirnae, saflar paw ghaq aqjox-aer yadeur lar, ghaq aqjox-aer yakhav lar ta laer dzawgeuf ma. Kalizaq laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer-euq zaq, yawmuiq yawdzaq yawtsaq yawdawr-eu zaq laer aermawf-eu mae. Miqyaer muiq-eu jaq-eu tsaq-eu dawr-eu lof-aer, Miqyaer-euq zaq yawqghaq navluf yamuiq yashawr-awr, yatsaq yadawr mae. Tanqkhof bawvduv-anr mardae maqsiq le nya. Mardae bawvduv-anr siqkhof maqsiq le nya. Mardae bawvduv-aq, mardae yasiq le. Tanqkhof bawvduv-aq, tanqkhof yasiq le-eu lof-aer, Kalizaq Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer muiq-eu jaq-eu tsaq-eu dawr-eu lof-aer, yamuiq yadzaq yatsaq yadawr mae. Kalizaq-euq lafkhoer Miqyaer-euq muiq-eu jaq-eu tsaq-eu dawr-eu arsiq yasiq le mae. Kalizaq ma laer aerkhawf, aqyawf-anr hawngae maqmuiq-eu arsiq bisiq le-eu ghaq Kalizaq maqngeur-a. Tsawrmyanr taef mae. Arbar taef mae. Arbar taef nar, tsawrhaq tsawrmar maqjawr gar aqjeq gardanr par coeq ta. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq armur huiqlar manrlar-eu laer aer-eu nyiq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, tsawrhaq myaqlar-eu paw mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, damq-eu paw laejae lar-eu, Miqyaer gar mr-eu laejae lar-eu, guiqlanq saflar paw guiqlanq saflar shiqshaq muiqlarni laejae lar-eu, ghaq deur lar-eu heujeq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw damq-eu paw laejae lar nar, heu nyiq jeq-anr hawngae, Kalizaq huiqlar manrlar luf ngar laq? Heu nyiq jeq-anr hawngae, Kalizaq huiqlar manrlar luf ngar laq? Maqhuiq maqmanr lar luf nar, aqjox-aer yajanr nmr. Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 43, 47-anr hawsher. Ghaqkhaer deuq aqjox-aer mr-euq nga. Yeqsur-euq zaqlanr deuq, ghaqkhaer deuq-euq zir-anr Kalizaq deuq aqjox-aer huiqlar manrlar-eu nga. Arhu ghaqkhaer deuq aqjeq aqjox-aer janr-awr nae huiqlar manrlar-euq nga laer, iqnan aqdui Kalizaq armur deuq bihuiq bimanr lar mawf nar, ghaqkhaer deuq nae mr-eu gar dzawgeuf-awr mr-eu tsaq mae. Ghaqkhaer deuq aqjeq jeq mr-eu nga. Ghaqkhaer deuq zanqler paq-aer ghae-eu jeq ghawqmya jeq janr-eu mae. Aqyawfmaf nya-eu mirnae nga laq? Maqngeur-a. Miqyaer ghaqkhaer deuq-anr ghoe-awr zanqler paq-aer ghae ghawqmya jeq janrmaeq-eu mae. Ghaqkhaer deuq teulof-aer mrnya janrnya paq-aer aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq nga. Miqyaer muiq-eu jaq-eu tsaq-eu dawr-eu lof-aer, yawmuiq yawdzaq yawtsaq yawdawr lafkhoer Miqyaer nuikhanr shirni daef-eu mirnae, Miqyaer aqyawfmaf-anr ymq-awr zanqler paq-aer ghae-eu ghawqmya jeq bimr dovlaf-euq mae. Aqyawfmaf nae mrdov laf-eu jeq-anr tsawrhaq dawqtawvluf yamawr ngae yanle-awr guv-eu mae. Aqyawfmaf khavjeq-aer ghae-eu deuq khawr-eu bisiq bimawr-eu deuq ghawqmya jeq mrdov laf-euq mae. Kali-anr kharjan lar-eu deuq dawqtawvluf tiq mur taef-aer mur-awr, myawq dawqtawvluf tiqkawv lof-aer ymq-eu mae. Aqyawfmaf yawqha-euq myawq deuq anq-awr mawf-eu loq-eu tsawrhaq deuq-anr loq-eu lof-aer birnaeq-eu mae. Aqyawfmaf yawqnan navluf tiqkawv lof-aer uqduq tanqnymr nymrma-anr davler-eu uqtaf, aqyawfmaf-euq nymr-anr laqkhaq caerdui dui-eu lafkhoer dzaqtaf dawrtaf-eu mae. Aqyawfmaf Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Tsawrhaq dawqtawvluf aqyawfmaf-anr nuima tsaq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aqyawfmaf-euq armur-anr bi gawf ler-eu mae. Kakhof-eu tsawrhaq-anr aqyawf yawqnan navluf aqyawfmaf-euq armur-anr bi gawf ler-eu mae. Ghaqkhaer deuq Kalizaq armur huiqlar manrlarni aqjox-aer mr-euq nga. Bisiq bimawr-eu jeq janr, khaqjeq-aer ghae-eu jeq khawf janr-euq mae. Aqcawq teu-anr yamawr ngae, guv-awr Miqyaer-anr jaceuq, Miqyaer-euq zaq khawf ghawqmyani geuflar-euq mae. Kalizaq armur aqjox-aer huiqlar manrlar nya-eu ta. Tiqjeq-aq, yawzeu baw-eu yasiq nya mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nuima tiqsiq-anr taef-aer yataq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, bif-eu damq-eu nuima yakeuv mae. Oeq jeq tiqjeq, uqduq tanqnymr-anr dav-eu yalaejae mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, tiqkhaeq maqtaq ni nymr-anr joerjoer-aer cawqcawq taf-eu yajav mae. Kof jeq tiqjeq-aq, yawbui bui-awr dzaqtaf dawrtaf-eu yabi jav mae. Siq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu yabi jav mae. Yaeq jeq tiqjeq-aq, yawmuiq jeq-anr aqcawq hawgeuf dzawgeuf duq yapyeuf mae. Ghoeq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr dawqpaeq yataq mae. Kalizaq armur huiqlar-eu laer aer-eu yawbae jeq-aq, yawzeu baw-eu jeq yasiq nya mae. Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 43, yawhuiq 2 yawnyir 43 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq dawqtawvluf zanqler-awr guv-eu mae. Aqjeq mirnae guv, aqjeq mirnae zanqler ta. Zaqlanr deuq khaqjeq-aer ghae-eu jeq mrnya janrnya, bisiq bimawr-eu jeq janrnya-awr, mrdov shardov laf-eu gar yamawr ngae zanqler-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Kalizaq armur huiqlar-eu jeq-aq, nuima tiqsiq-anr taef-aer yataq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 44, yawhuiq 2 yawnyir 44 lafkhoer-eu, Kali-anr kharjan lar-euq tsawrhaq deuq dawqtawvluf tiq mur taef-aer mur-awr, yawqha kharjav-eu myawq deuq yawqha-euq ma laer maqsawr ni tiqkawv lof-aer ymq-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Kalizaq armur huiqlar manrlar-eu jeq-aq, bif-eu damq-eu nuima yakeuv mae. Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 45, yawhuiq 2 yawnyir 45 lafkhoer-eu, aqyawfmaf-euq armur-anr gawflar-eu deuq, jan-eu deuq yawqha-euq myawq jav-eu maqaer, pyurshuir jav-eu maqaer, maqjav-eu loq-eu deuq-anr geufmawf-eu lof-aer, loq-eu lof-aer birnaeq pavnaeq-eu mae. Tiqkawv lof-aer ymq-eu mae. Teumirnae, nawr jav-eu jeq nawq-eu laer maqsawr, ngar jav-eu jeq ngaq-eu laer maqsawr ni, aqyawfmaf armur mur-awr, kharjawr taf nya-euq khoerkeuvni, myawq maqaer, pyurshuir maqaer, tiqkawv lof-aer ymq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, Kalizaq armur huiqlar-eu jeq-aq, nuijan anr-eu lafkhoer uqduq tanqnymr-anr le-eu dav-eu yalaejae mae. Saflar paw-euq jar yadzaq-awr, saflar paw-euq aqcoer yadawr mae. Saflar paw ghaqdeur lar nyani, saflar shiqshaq muiqlar nyani, saflar paw curlar nyani, saflar paw-euq jar dzaq-eu yalaejae mae. Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 46 lafkhoer-eu, aqyawfmaf-euq armur-anr gawflar-eu tsawrhaq dawqtawvluf, yawqnan navluf tiqkawv lof-aer uqduq tanqnymr-anr le-awr, saflar jar dzaqler-eu mae. Miqyaer-anr jaceuq ler-awr, Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr ler-awr, uqduq tanqler-eu mae. Uqduq tanqnymr-anr nae yafka le nar, yawqha-euq nymr-anr uiqler bymr ler-awr, dzaqtaf dawrtaf dawrtaf-aer, Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer laqkhaq caer duidui-eu mae. Aqjeq mirnae laqkhaq caer-eu ta laer aernar, Miqyaer nae kakhof-eu jeq ya-euq mae. Kakhof-eu jeq ya-euq baqdanae, saflar mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu ya-euq mae. Tsawrhaq ghawrmawr heu shirbyov nga laer-aq, saflar maqshir nyani yawdaef mirnae, tiqnan-aq, ghawrmawr yawshuif lafkhoer ghofdaef laf-awr, mq khoertav Miqyaer naeq-aer yajawr-eu baqdanae, yawqnan navluf laqkhaq caertavni Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-awr, jaceuq jaceuq-aer tiqghaq tirghaq ghaq bif bif-aer, maqjan-eu deuq-anr khawf maeqnaeq maeqnaeq-aer, khavjeq-aer ghae-eu jeq janrmaeq janrmaeq-aer Miqyaer-anr bijan lar-eu mae. Aqdir aernar, ghaqkhaer deuq nya-eu mirnae mrnya-eu mirnae maqngeur-a. Miqyaer aqyawfmaf-anr ymq-awr nae khavjeq-aer ghae-eu jeq bijanr dovlaf-awr, aqcawq Yeqsur-anr bijan lar-eu mae. Kalizaq huiqlar manrlar-eu jeq ngaq jeq tiqjeq tiqkhaeq maqtaq ni, Kalizaq deuq-euq nymr tiqnymr tiqnymr-anr joerjoer-aer Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq yajav, Miqyaer dawqkawq dzawgeuf-eu jeq yajav, ghaq bif-eu jeq yajav mae. Dzeurlar ngae, ghaqkhaer deuq, Kalizaq ardanq bae-euq deuq, aqyawfmaf teulof-aer janrjanr-aer laqkhaq caer duidui-euq mae. Kof jeq tiqjeq, Kalizaq huiqlar manrlar-eu jeq-aq, tiqkhaeq maqtaq ni dzaqtaf dawrtaf-eu yawbui maqaer, Yeqsur-anr noeqkeuv-eu yawbui maqaer, yabi jav mae. Heulof-aer tiqkhaeq maqtaq ni janr nar, jan-eu ghaq yalar-awr ghaq khavlar-eu mae. Miqyaer-anr ghoe-eu jan-eu jeq lafkhoer yiflar-awr, Miqyaer-euq dawqpae aqmyanluf jawrgar dur-eu mae. Jan-eu jeq maqkaq-ir nya-a. Aqmyanluf noeqmawr-eu jeq jav, noeqkeuv-eu jeq jav-eu mirnae, Miqyaer-euq dawqpae jawrluf-eu mae. Teumirnae, Kalizaq deuq-aq, tiqkhaeq maqtaq ni Yeqsur-anr noeqmawr noeqkeuv nyani, noeqkeuv-eu yawbui yajanr mae. Yeqsur-euq zaqlanr deuq hawr-eu ghaqkhaer deuq teulof-aer tiqkhaeq maqtaq ni, yawqha-euq nymr-anr dzaqtaf dawrtaf dawrtaf-aer laqkhaq caer duidui-eu mae. Siqjeq tiqjeq, teulof-aer janr-eu lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-eu yabi jav mae. Tiqkhaeq maqtaq ni, yawqha-euq nymrjir lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq maqbi jav nar, saflar paw ghaq maqloq-a. Ghaq baq-eu mae. Nuisar of-eu jeq byanlarni, jan-eu paw ghaq byanlarni, yawqha-euq nymrjir lafkhoer khawf, Miqyaer-anr jaceuq-awr ciqhuiq ciqmanr naeq-eu jeq yajanr mae. Ghaqkhaer deuq janr-eu lof-aer yajanr mae. Ghaqkhaer deuq-euq lafkhoer janlar-euq Kalizaq yawshuif deuq khawf, ghawqmyani keuq mae. Heudeuq-aq, yawbae-euq Kalizaq armur laer aer-eu mae. Kharya gaq kharya mawr-eu tsawrhaq deuq-aq, dawqtawvluf nuima tsaq-eu mae. Aqyawfmaf daefjeq daefkawv khawr-eu mrjeq sarkawv-anr khawngae nuima tsaq-eu mae. Teubaqda nae yawqnan navluf tsawrhaq ghawqmyani aqyawfmaf-euq armur-anr lanqlar gawqlar-awr, tsawrhaq myaqlar duidui-eu mae. Kakhof-eu jeqbir ya-awr, tiqnan sar-iq tiqnan aqyawfmaf-euq armur-anr bi lanqlar bi myaqlarni Sanqpaq Miqyaer mrluf-eu mae. Teumirnae, teungae yamawr Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu tsawrhaq jan-eu tsawrhaq myaqlar duidui-eu mae. Yaef jeq tiqjeq, Kalizaq huiqlar manrlarni mr-eu jeq-aq, aqcawq hawgeuf dzawgeuf duq khawf yapyeuf mae. Yawmuiq jeq mr-eu jeq-anr aqcawq mawrnya ni yabi dzawgeuf mae. Muiq-eu jaq-eu jeq, saflar paw-anr taf-eu jeq, huiqlar manrlar luf gar aqcawq yamawr nar, aqcawq khawf nuima tsaq-awr dzawgeuf duq pyeuf taef-a. Kalizaq huiqlar manrlarni mr-eu jeq-aq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr yamr mae. Yawqha maeqhu maqngeur, Miqyaer maeqhu bi ir-awq. Aqdui Miqyaer-euq maeqnan yacan tae-eu mae. Miqyaer khar sheuqghae-eu lof-aer, Miqyaer-anr ghoeghoe-aer, Miqyaer sheuqghae-eu maeqnan yacan tae mae. Heulof-aer janr nar, aqdui mrpaq sarpaq jeq dawqtawvluf, Miqyaer aqdui-anr toeqmaeq naeqlaf taef-a. Teulof-aer maqmr nar, maqhuiq maqmanr lar nya-a. Uqshoe aer dzeur laf-eu deuq noeqtaq ma lor. Kalizaq huiqlar manrlar-eu laer aer-eu nyiq paw pyawq-anr nae yahaw mae. Tiqpyawq-aq, tsawrhaq myaqlar-eu paw, nyiq pyawq tiqpyawq-aq, artiv dav gor ler-eu paw khawf yahaw mae. Tsawrkaq kuflar-awr yawqpyawq navluf-anr khmqnya ni yahaw mae. Tiqjeq-aq, guiqlanq saflar paw ghaqkhav larluf ngar-a laq laer yahaw mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, damq-eu jeq myaqlar luf ngar-a laq laer yahaw mae. Guiqlanq saflar paw maqhuiq maqmanr lar, damq-eu paw maqmyaq lar nar, maqhuiq maqmanr lar nya-a. Ardanq bae-eu Kalizaq deuq aqjox-aer janr-eu nga laer aernar, nymr nyiq nymr jav-eu deuq tiq nymr anq-awr, yalar-euq pyur khoer ghaqkhaer deuq-euq maeqshi yurlaf-euq mae, damqlaf-eu mae. Mirtsaq nyiq canr jav-eu deuq tiq canr anq-awr, yalar-euq pyur khoer ghaqkhaer deuq-euq maeqshi yurtaq laf damqlaf-eu mae. Teumirnae, aqyawfmaf ghaqkhav duidui-eu mae. Aqyawfmaf-euq lafkhoer tsawrhaq myaq nga laer-aq, shaq-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aqjeq mirnae aernar, yawqha kharjav-eu myawq deuq maqaer, pyurshuir deuq maqaer, yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer ymq-eu mae. Jaq-eu jeq maqaer, geuf-eu jeq maqaer, ymq-eu jeq maqaer, ghaqkhaer deuq hawkhaw-aer birnaeq-euq mae. Teumirnae, iqnan jawrluf-eu Kalizaq deuq ardanq bae-eu Kalizaq deuq lof-aer mrluf-eu tiq mur nav maqngeur nar, tiqgar nav jawrluf nga laq. Ardanq bae-eu Kalizaq armur-anr dzawgeuf duq ghawqmya jeq jav mae. Tiqjeq-aq, nuima joer-awr nuigaq taf-eu lafkhoer daef-awr, jawr-eu lafkhoer yawqjeq navluf tiqkawv lof-aer ymq-awr daef-eu gar yamawr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqnan navluf uqduq tanqnymr-anr ir ir-aer Miqyaer-anr jaceuq-eu gar yamawr-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, aqyawfmaf-euq nymr-anr joerjoer-aer cawqcawq taf-eu lafkhoer jaqtaf dawrtaf-eu gar yamawr-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqyawfmaf teulof-aer mrluf sharluf-eu jeq-anr aqcawq yamawr ngae, nuima tsaq-awr nuikhanr shir-eu mirnae, tsawrhaq ghawqmyani gawqler, tafler, joerler luf gar yamawr-eu ma. Teu-aq, ardanq bae-eu Kalizaq deuq nae mrjeur sharjeur laf-eu deuq iqnan aqdui dzawgeuf duq bipyeuf-eu gharduq mae. Kalizaq huiqlar manrlar mawf nar, ardanq bae-eu Kalizaq deuq nae mr-euq shar-euq jeq-anr haw-awr dzawgeuf nar tsaq mae. Shaqzanq myaq-euq mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudmr mae guiqlanq huiqma. Shaqzanq myaq-euq mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudmr mae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heudymr nae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiq-eu dawqcar-or, guiqlanq huiqma. Aqmir dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae bae-eu mae. Jeqzaq khardzawr-eu dawqtawvluf, Miqyaer nae bae. Guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle, laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khar luf, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu deuq Miqyaer-anr jaceuq ni, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq. Mqmir dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae bae-eu mae. Jeqzaq khardzawr-eu dawqtawvluf, Miqyaer nae bae. Guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle, laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khar luf, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu deuq Miqyaer-anr jaceuq ni, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma.